Gavana wa kaunti ya Kisumu Paul Simbarati amono mokonyo yehirijo webo baumurana na balimi bekemerie kawa homo basolero asigikarikio gya korekana yeme ya ATC yeme yo muchobo songo gwetania balimi chimi inye baikirana na gukwanira chinchira umulimi arachie kugendereria na boigo kuonyora engelingia gavana rati ni gabwato kebimeri chiribwinye gosikiribu gwetani chimi inye gento bono hirachio konya balimi abo kugendereria no bulimi babo Ulikito Wycliffe Tyson Manyara Roboti ura senjira yo wikira ase egekaro egokiaba asense mu ya ATC abalimi bekawa wetane chimya inye mbaikirana Omugavana Paul Simbarati omukonyi oye Elijah Ubebo aba MCA abalimi kuro chinse mu au Chia kaunti ya Kisii mbaikirana. Niko bakwanera alia alingeto bulimi bwe kawa nabuna omulemi arachi kwigendereri. Amagana ya obwimi kawa omuzawo toeja muchotora. Iyo is a problem. Sika wichiko ndiwa ako netu. Take alumugira. Motutu. Kwa alumugira. Ya. Mamo. Oh, sika wichiko ifamsike wega sika na kwa leo ya watu bado chika. Ndio aina se mojula kwa. Mojala tuwa ndo. Chima chinje yokuwa nezi chimbo aleja sana yero Israeli trabupa omugaba boranje okoboro amagana obuyo ngokangabala obubona siyo bo wano organize amoya yakate siyo bo alego scout offices egera bali meito bayonage Rogere obuyibu alenge una kyabonge sarara bujabanya tieko ewoje bane witwa kika bujaba ko kujo spicha balemi kyabe kujigali kyabura usaba no olimo ko yabalemi ekiagara ekaahwa ntukale tu akanyero kiro musike mumaze liye liba nabandi emmusike ekere yale gweta ali karangire omonto na rose liye kawe inanye yekera muina ali para mui igego tioka pakama lakini ndio excellency tukiasumbira abantu munabarayi bateba n'ubu ibibikikawa your excellency mheshimiwa makwana abantu bari bakubutora foshwa ibara bochyaga tolera abuna gutigera ngikase boke obuto umute otora woto mutoyo Magega yege ikarekyo omugavana Paul Simbarati nigo abwatuka ebimeri byekawa wetane chiribu emya eyamo gochi ase abalemi abo egesakukeria kya Ruiru 11 Omugavana Paul Simbarati nigo atebabuna oligire omonjo liri kuruchinsa moja Dubai omonene nainde obeire ange gokonya ekemerikia abukato aboigo ekawa ase arero buya bwabo kwenda nebimeri bye ekawa emeri to kwenda nagaiga 1100 nindigiretwe kimotu ndorose nindu ebimeri enuso million kolingana na kelina promiseti abalemi bane kerana enkoboli chikura nindara mugoko chirinke na arwete dirina ansirete wona gabalemi batebirenga chia melire na nyore investor yemu kor Dubai oyo nanyo tebe avocado already ada to invest 1.3 billion as okru some of that avocado and then koina na lebi meli on table nada itaro lego sinabe ke factory ende aga cha litongeri kera no boli mobole factory ende ye kahawa tali esenge nje kahawa yoko nywe barusi egentege koro caffeine ekikorosi ebinyiwa bikonywewa ensengima energy drinking ase balia pare social media nigo ababoli abanyare kuyetumika buya ase ko yonya gusi elio enyare ko chabumba abana ba mintu muri social media market account yetu negativity teko tokonya
matusta odokonya tigatorenga kitokoni gusiye itotokonya abayiboli baito toikonye ntitwekabanyene ase obuibi bw'ekawa nigo ateba goika omuremi omonyene anyare kuibekera oborendi chingaki eserikali nero egenderete kurigia chinjera chiogosiri obuibi. All our major roads tigosoka korusi, we must make sure tuamanyire ng'aki merige korugai is an heavy investment but it is worth it ekiaera obuibi obwaitira abalimi baitu. Korwa ATC ase ward ya Bobaracho nyali bali chache Kisii County nje Wycliffe Tyson.